ຮັລໂຫຼ ສະບາຍດີ ສະບາຍດີໝູ່ທັງໂຊ You gotta go and get angry at all of my honesty. You know I try, but I don't do too well with apologies. I hope I don't run out of time, 'cause someone call a referee. 'Cause I just need one more shot, have forgiveness. I know you know that I made those mistakes maybe once or twice. And by once or twice, I mean maybe a couple of hundred times. So let me, oh, let me redeem or redeem on myself tonight. 'Cause I just need one more shot, second chances. Yeah. Is it too late now to say sorry? 'Cause I'm missing more than just your body. Oh, is it too late now to say sorry? Yeah, I know that I let you down. Is it too late to say I'm sorry now? I'm sorry. Yeah. Sorry. Yeah. Sorry. Yeah, I know that I let you down. Is it too late to say I'm sorry now? I'll take every single piece of the blame if you want me to. But you know that there is no innocent one in this game for two. I go, I go, and then you go, you go out and spill the truth. But can we both say the words and forget this? Yeah. Is it too late now to say sorry? 'Cause I'm missing more than just your body. Oh, is it too late now to say sorry? Yeah, I know that I let you down. Is it too late to say I'm sorry now? I'm not just trying to get you back on me. 'Cause I'm missing more than just your body. Oh, is it too late now to say sorry? Yeah, I know that I let you down. Is it too late to say I'm sorry now? I'm sorry. Yeah. Sorry. Sorry. Yeah, I know that I let you down. Is it too late to say I'm sorry now? I'm sorry. Yeah. Sorry. Sorry. Yeah, I know that I let you down. Is it too late to say I'm sorry now? ເຮົາກໍສີດປາກນິດໜຶ່ງ ນີ້ເນາະ ມາສະຫຼຸບເຄື່ອງສຳອາງແລ້ວເນາະ ວ່າເຮົາໃຊ້ອີ່ຫຍັງແດ່. ຊີຊີຄຣີມຂອງຄາມາເນາະ ໃຊ້ເຄເອຊອງ ລາຄາບໍ່ແພງແນ່ນອນ ແລ້ວກະໃຊ້ຢູທິບເນາະ ແລ້ວກະໃຊ້ພາເລັດຂອງໄດໂນເສົາໂຕນີ້ນັ້ນເອງເນາະ. ຊຶ່ງສຸດຄຸ້ມຫຼາຍເນາະ ມີສອງສີດ້ວຍກັນໃນການທາຄິ້ວ ມີກະຈົກນ້ອຍໆມາໃຫ້ພ້ອມເນາະ ຖືວ່າຄ່ອນຂ້າງທີ່ຈະໂອເຄ. ແລ້ວກະຈະມາບອກນິດໜຶ່ງກ່ຽວກັບສິນຄ້າຈາກຮ້ານຂອງອາຟີ ຂາຍເຄື່ອງອອນລາຍນັ້ນເອງເນາະ ເພິ່ນໄດ້ສົ່ງພາເລັດ ເອີຍ ສົ່ງແພັກເກດແປ້ງຂອງເນເກັດມາໃຫ້ຟີໃຊ້ນັ້ນເອງເນາະ. ມີຫຼາຍແປ້ງ ແລ້ວກະມີຫຼາຍຊະນິດຫຼາຍ ບອກເລີຍວ່າໃຊ້ຢ່າງຈຸໃຈກັນເລີຍເນາະ ມີເຖິງ 12 ອັນ ໃນລາຄາພຽງແຕ່ 65,000 ກີບ ຫາໃຊ້ໄດ້ໝູ່ໆ. ໂອ້ ມາຍກອດ ມາ ແລ້ວກະຄິ້ວຂອງແປ້ງນີ້ຖືວ່ານຸ້ມ ນຸ້ມຫຼາຍເນາະ. ກະຖາມວ່າແມ່ນຂອງແທ້ຫຼືບໍ່ ກະບໍ່ແມ່ນເນາະ ລາຄາປະມານນີ້ ຊິຫາຂອງແທ້ມາແຕ່ໃສນັ້ນເອງ. ກະຈະຄືຂອງກອບນັ້ນແຫຼະ ແຕ່ວ່າກອບດີ ກອບເກຣດເອນັ້ນເອງເນາະ. ຖືວ່າແປ້ງຖືວ່ານຸ້ມໃນການລົງບີບີ ຊີຊີຕ່າງໆ ຖືວ່າຄ່ອນຂ້າງທີ່ຈະໂອເຄນິດໜຶ່ງເນາະ. ເຮົາກໍຄິດວ່າ ຜູ້ຊາຍຕ້ອງໃຊ້ ມັນກໍຕ້ອງໃຊ້ຄືກັນເນາະ ເພາະເຮົາໃຊ້ມືໃນການເກ່ຍບີບີ ຫຼື ຊີຊີທີ່ມັນແບບໜາເກີນໄປ ມັນຈະເຮັດໃຫ້ໜ້າເຮົາເປັນຮອຍນິ້ວມື. ຟີເຄີຍລອງແລ້ວ ແລ້ວຄົນກໍທ້ວງຫຼາຍອີກ. ມື້ນີ້ເນາະ ກໍສະຫຼຸບພຽງເທົ່ານີ້ເນາະ ໄວ້ມື້ໜ້າເຈີກັນໃນຄລິບໜ້າ ບາຍບາຍ.